Dai na nakapalagpas sa ginibong bypass operation kang pinagsarong pwersa kang PDEA Albay, asin PDEA katanduani sa pakikipagtabang kang Legazpi City PNP. Ansyam na personang ini na imbwelto sa paggamit, asin pagpapabakal ng iligal na droga sa syudad ng Legazpi. Poko mas o menos alas 12:20 ning ugto kasudma kang ikasarang operasyon sa sarong drug den sa Purok 3 kan Barangay Gugon sa syudad ng Legazpi. 13 gramo ning pigtutubodan na shabu na nagkakantidad 88,400 pesos ang nakumpiskar sa posisyon kan mga sospek. Nakumpiskar man sa mga ini ang budel money asin nagkapirang drug paraphernalia. Sigun kay Noel Brigel, Provincial Officer kang PDEA Albay, kadaklan sa mga sospek ang dating drug surrenderies na pigpaisayrarom namang kuta sa mga programa kang gobyerno. Alagad makamundo sa nadaan na pinililiwat kan mga sospek na magbalik sa paggamit asin pagpapalakop ng illegal na droga. Ini po na mga taong ini sa sampahan takikaso para madisiplina ta sinda no. Ta abo na ninda magbago. Ta igwadigding mga ibang persona na tinauan ta na rehabilitation intervention. Igwaman digdi ali na sa Muntinlupa. Binisto ang mga sospek na sinda Rodolfo Perez Jr., tricycle driver asin pigtutukdong drug den maintainer, Roque Blanco Leren, 47 anyos, Hector Borrero, 28 anyos asin enterong residente kang Barangay Gugon, Noel Esplana, 48 anyos security guard kang Barangay Bunot, Carlo Praino, 38 anyos tricycle driver kang Barangay Tinago, Elmir Palma, 37 anyos kan Barangay Cruzada, Ferdinand Bitara, 55 anyos tricycle driver kan Barangay Taysan, Jal Abaris Rundina, 40 anyos tricycle driver kan Barangay Bunga, asin Vincent Nicole Hurmina, 27 anyos waiter asin residente kan Barangay Barriada. Sigun kay Brigel, ang pagkakadakop sa duwa sa siyam na sospek, ang aksidente sa naman, mantang nasa katawang kaya kang operasyon, uminabot ang duwang nasambit na persona na magamit kuta ning illegal na droga. Napag-araman man, nasaro sa mga ini, ang pinadlak pa ang sa indang residensya mantang nasa loob ang sayang minor de edad na aki, makagamit sa nakang illegal na droga. Para lang magduman sa drug din. So isipon po nindo kung anong tigigibo ninda, kung paano kung may mangyari duman sa aki, di ba? So yan po ang mga bagay-bagay na kaya kami padagos na ipinaglalaban ining kampanya laban sa illegal na droga. Warning sa mga nagagaramit. Urog na itong mga nakagraduate na sa tinautang intervention program, tinaokang mga local government units. Pag kamo po nadakop ko duman sa raid, araw kaya na drug din na nangyari ngunyan, sisiguraduhon mi po sa Indo na tambak na kaso ang ipapile mi sa Indo. Sa presente, nasa kustodiya na kang PDEA Albay ang mga nagka-arrestar na sospek asin naampang sa patong-patong na kaso na nakapalaman sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal